Aunke ku a bisa ku ora ku e quick scan di CFT keda kla ku lo firma e presupuesto di e aña aki, tòg te ainda e no a sosodé. Ta mustra ku awor ku gobernador lo ratifiká e presupuesto di e aña aki te ora ku CFT keda kla ku henter e investigashon andando. Un fecha sigur no tin, pero tur kos ta indiká ku e lo ta pa luna di sèptèmber mas bien. E presupuesto 2014 ke Dubai no ta ratifiká pasobra mester warda aprobashon di CFT promé ku riba òrdu di gobièrnu di Hulanda ta investigando si nos presupuesto ta realístiko. Na un promé instante gobièrnu a bisa ku no ta koperá ku CFT, pero awor a habri kaminda, no pa nan mes bai buska nada, sino via ámtenarnan di Aruba. Normalmente mira na Kòrsou i Sint Maarten, ora ku CFT tin e outoridat a base di e consensus Rijkswettennan pa hasi nan trabou di kontrol di presupuesto i monitor e gastunan, naturalmente e outoridat ta trese kuné ku nan por drenta tur kaminda i pidi tur informashon ku nan ke. Dor ku e outoridat ei nan no tin na Aruba, nos, pero di otro banda nos, ami en todo kaso, ta haña ta importante pa ta transparente i ku pa nan tin en todo kaso e informashon ku nan mester pa nan averiguá i pa nan verifiká e datosnan ku nan tin. Pasobra si no, mi ta yami mañan trobe ku un raportahe ku no ta kuadra kompleto ku realidat manera a pasa ku e quick scan, anto ku konsekuentemente ku ora bo a bisa si pero e no ta kuadra, ku nan ta bisa bo si pero bo no a duna mi aseso na e datosnan. Dus mi ke evitá esei I di otro banda mi ke pa e prosedura aki pasa mas lia posibel trae lomba pa nos por sigui ku presupuesto 2015 tambe. E problema ta ku gobièrnu mes no tin kontakto ètòl ku investigadornan di CFT i komo tal no tin un idea di kon leu nan a yega i ku pa ki tempu nan lo finalisá e rapòrt kompleto. Mi no ta na altura di e kon e e tempo di e back office aki di CFT ta. Mi no ta na altura tampoco con leu nan ta. Mi sa si cu nan ta hañando e informacionnan di mi departamentonan cu nan a pidi. Y mi ta supone y mi ta spera cu nan traha diligente cu asina probablemente, pero mi no tin niun indicacion riba esey, cu pa probablemente pa fin di luna of cuminsamentu di otro luna nos por yega na un Un paso final di henter e prosedura aki di 2014. Pa e presupuesto di otro aña, idea ta pa entreg'é dia promé di sèptèmber, pero manera kos ta bai aki, e fecha ei no ta alkansabel mas tampoko. Segun gobièrnu, ta imposibel finalisá presupuesto 2015 si no sa kon ta pará ku 2014 mes ainda. 2014, dor ku e no ta aprobá pa señor gobernador, nos ta usando un parti di 2013 pa nos maneho. Riba dje nos tin e outorisashon ku nos a haña via e lei ku a pasa luna pasá den Staten ku a otorgá mi pa hasi sierto fiansanan pa kumpli ku e pagonan di interes i pagonan di fiansanan ku mester a wòrdu hasi. Dus nos ta den nos ta den compliance ku esei, nos ta kumpliendo debidamente ku esei. Tambe ta asina ku nos a paga e debiteuren, e krediteurennan. Tambe nos a paga tur loke ku ta tin mester di por paga na AZV, na ata i na SVB i tambe nos bekadonan tambe a haña nan sèn. Ke men ku nos ta na e momentonan aki nos ta full den compliance. Pa loke ta trata e budget, balance budget agreement, esei ta gewoon un kombenio ta ku ta konta pa kuater aña i e ta base tambe pa e presupuesto di 2015. Dus tur kos ta sigui segun ku basikamente bo por bisa a wòrdu stipulá i a wòrdu inisiá pa mi Presesor ku ta Wanda Viteruski. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Si tur kos tabata normal pa dia promé di sèptèmber lo mester a entregá presupuesto 2015 i esei lo mester a kana su kaminda i keda aprobá den Parlamento promé ku dia 31 di desèmber. Aunke un poko lat, gobièrnu ta kere ku lo por entregá e presupuesto e aña aki ainda ainda i trat'ele i aprob'ele e aña aki mes tambe. Tur kos ta dependé di e rekomendashonnan ku CFT ta trese padilanti den su rapòrt.